So mayang adlaw guys no. Kuan na punta diri guys. Hakot na punta kahoy guys. Kay ito na pong hakoton dito tikas nga balay. Parang kahon ako guys. Mana akong hakoton. Pretty ba yung kapuya guys. Sige hakot. So nara akong liyang guys. So gamay-gamay na lang jud akong hakotin guys. Panglas na lang ning hakot guys. So mara to guys. Thank you.